اینها سلام دیدیک سلام ده پیغمبران سنتی دیدیک پیغمبرا وزن خدا تبارک و تعالی شو استادلمدن عمرلرنی اوزاق اتسین الله تبارک و تعالی شلرن الپ بریان یوللری نسل در نسل ارقما ارقا تا قیامت دن شیلی الپ بریان حوزلری یوللری دوام تپسن واغان بر یولی قویب تر بیدن آرالرمزده البته دنیان ویدن نبازد اما بی ترکمن سهران نو آور دنیان ویدن ترکمن مسلمانلری پیغمبر صلوات ایدب سلام ایدب مولید اختیالر شم مولیدده ده پیغمبر سلام سلام بریاندرنگر ویدن پیغمبر سلام برمکلک اینا شو پیغمبرن مشیدن بیدن دستوری بیرکی اولین اولینگو ده سلام برن دیه پیغمبرن گذن قویان یولی و ایده لقیتم فسلم ای امتم بیرک بیرنگه ده یولن استانه سلام برن دیبتر اونو چون مشتهیدلرمز دینی نام ادبتر مشتهیدلرمز اتحیاتی واجب ادو قویبتر اتحیات ده سلام بادر السلام علیکه ایوها النبیو دیب مسلمانلر یلون کای بیش وقتن ایدنن هر بر نماز اتحیاتسز نماز مز یو اتحیات دانی پیغمبر سلامسز اتحیات مز یو او نیمین بلدریا همیشا پیغمبرمزا سلام برمیل دیدگی اینها پیغمبرمزن سنتی دیب ده سلام دقت دیلیم شل سلام برمکلی پیغمبرمون سنتی اونن پیغمبرمزا بها برمکلی یونه پیغم پیغمبرمزا قووریان دیمکلی ده پیغمبرمون بیرون بیرون اتمکلی پیغمبرمزا بها بر پیغمبرمزا محبت اتدگمز اینها پیغمبرمزا محبت اتسک ده فتارین اکی دنیا ده خوشبخت انسان بید اینها شون حق نویدن بر یهود خانوادهسینن بر اوغلونجوق پیغمبرا محبت اتتی نیرک یتتی شونی بخارا علمالری نظم ادیب عین سبات العزین یالغا دیب نظم ادیبتر انشاءالله من وقتین سیغدیردیغینی وره شونی ایدیلی پیغمبرین سنتینی بیتیرمکلیک پیغمبرا محبت اتمکلیکدیر اونون پیغمبرا محبت اتسکده نهیل سعادت مقبولیاندیغیمیزی مسمعلوم بولوپ قالر پیغمبرمزن آدی گچن کتابلن هممسین نبا من جمله تورات دا اینها شونه بیر گون بر یهود بر تورات اوقیو اتیقا اونه چاغاجیق اتیمیشتیک 8 یاشیناق اوغلونجوق یهودی دوشونیلین دینین دوشمانی من کن توضیح برمنه وقتم یوق اینها شو واتقی فلسطینین دوغانلارمزی 60 یلدن بری خاک خونه چکیپ بیلر بیرهم ملت متکبر ملت خداین قرشتنه گلیب بی پیغمبرن گرک گه دیب درن ملتی شو زره بول متکر خدای داش اتن خدای او مسلمان فلسطینه که دوغانلارمزده خدای آزاد ادیب انساتلیق دنیا ویدن مسلمانلارنی خدای انساتلیغا ساپتانی پاک عقیده بیلن یاشامقلیغ نصیب اتسین شونه پیغمبر علیهسلامین آدی گلینینه یانکی اوغلونجوق اننام سیزیراب تیتیریب یوق مانی دوردی اینها شونه ایدیبدیر بر گونی بر یهود اوقید تورات ناگا رسول آدی بولوپ دور بنیاد آلنده بار اردی بر تفلی ناشاد بابا بونه آتی جولان ایلدی بابا بنه ما آتی دی داد بنه ما آت نه ما اوغلیدی اونو شون آدی گلین نه این نام سسراب اصلا یوخوب باریشون کسید دیه بر صلوات ایدن اللهم صل علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم اینها پیغمبرن آدنن یهودی که پیغمبرن دشمن بولوپ دوران نیمتدی یهود نی اول زمان قهری گلدی اول آتنی جایندن قایچیلاب آلدی گوردی ینه آلتین بیلن بیتیلدی اوغلون گوروپ اقلین حیران ایلدی اونو اول دادسی اوغلونین سورانی جواب برمن دوروپ پیغمبر علیهسلام مبارک آدی با یرنی قایچیلاب قاراغنی بیلگا بردی گوزدن منین دشمنلیغینی Yine bitirli. Yanının yine okuyacak oldu. Yine Peygamber Aleyhisselam'ın adı var. Yine kesip aldı ol adını mel'un. Yine bitirli kaytadan eknun. Oğlun görüp bunu görüp buldu cigarhun. Babasını kıstap tuğyan eyledi. Hey dede dedi. Ay dedi bul ad dedi. Şu ad aydan ne ennamın sızlamanı duruyor. Ay dedi. یهود نیمه دیدی نیمه جواب بردی یهود ایت بر ساهرنن آده در نعوذ بالله گوزن والعیاذ بالله والعیاذ بالله پیغمبرمزا
Ne kadar tövhin ettik öden, suatı tövhin mi oldu peygamberimize? Karikatürlerini çekip ne kadar peygamberimize ihanet edip durlar. Ya bu sahırda şolun biri, bu ne demediydi? Bir Yehuda itti bir sahırının adıdır, cadılıktan yeryüzünü tutup dur, enin bize cevri neler ötüp dur, bağlan sonra mı deyip nalan eyledi. Bir sahır dedi. Yani oğluncuk ne mi cevap verdi? Oğlan aytti üç yol kesip taşladın, altından bitildi gördün ne işledin, meğer ödün şeytan yolun hoşladın, ahmak babam sen deyip nalan eyledi. Üçlüncü sarap kesecek bolunu kesip bilmedi peygamberin mucizesini görün. Altından kümüşten bitirli peygamber aleyhisselamın adı Tevrat'ta. Kesi bilmeyen ağzı dolu. Yani oğlan aytti dede dedi, ahmak dedi. Sen kesi bilmeyenden ağzı oldun. Sen şeytanın yolun hoşlan, şeytanın uğruna giden babam sen neydi? Sonra peygamberin adı, adından yüreğine mehabbet sinip yankıcı Yehud oğlan nimetti. Sonra kıyırmağına durdu. İnha ustadlar, tavsirler, Allah ömürlerini uzak etsin. Her öye varıp mevlid aydanına ya Resul, ya Resul diyendirler. Esselamu aleyke ya Resulallah deyip salam veriyendirler. İnha şıl aydılayan zatları, yankı oğluncuk 8 yaşına kol başka adı bilmeyedi. Dine ya Resul ve Muhammed'e esselamu aleyke 4 kelimeden gayriğini bilmeyedi. Peygamber aleyhisselamın adını aydıp kıyırmağına durdu şunun. Dedesi nem etti bana. Ey oğul koy sesin dedi, koymaya. Urmağına durdu yankini. Yahudnu ol zaman kaharı gelip, kul ayağını bağlayıp, kişenler salıp, küp tayaklar urup, azapları verip, ol oğlunu ben de zendan eyledi. Urmağına durdu, aitme ya Resulüyüm. Defetmeni indirmağına durdu, kaytap bir, ken kaytap, ışkı çoğup, peygamberin ışkı kalbında, kıyırmağına durdu, ya Resul, ya Resul. İnha ulamalar, moğlularınız, ahunlarınız kıyırıp aytiyandır. Şunatlam, yankı oğlancı koyduracak olup dedesi vurup vurup gözünün baş yerini karalttı vurup. Koy şu kelimelerini koymadı. Ahir el ayağını zınzırlap da yokluğa koydu. Ey Müslüman doğanlar, şunatlam peygamberin mevlüydü. Aytmaklık, doğru dediğimeklik nezle cesaret bilen aytmalı. Şimdi gözden bizim defemizden tayaklanıp durma eğer şunatlam. Ayaklanıp durulsa, durulsa da onunla da aitmaklık hak yollak. Yankı oğlancık ne emetti? Bir ay size mevlüt gerek kadar ayır diyeni bilen bir kelime bilen ayır amalı mı? Peygamberimize salam. İnha yankı oğlanı dindirebilmedi. Öldürse de aitacak. El ayağını zırlap, ya ölürsün ya şu kepten şu kelimeyle ayırarsın dedi. İnni oğlun nem etti. Oğlun ende ağlap kıldı münacat. Bana sen erursen kadiyel hacat. Muhammed hakkından eylegin azat. Enin aşkı beni hayran eyledi deyip yankı doğa etti. Ey barkudaya peygamberin hormatını beni azat etti. Peygamber aleyhisselam'ı vesatet edip deni peygamberden diledi. Ağlap ya Resul deyip ağlap yattı. Peygamber'e salam verip ağlap yattı. Sonra Peygamber aleyhisselam giyici diş koruya, dişinle Peygamber aleyhisselam ey oğlum tur deyip kellerini zifeliye, tur seni azat diye. Sonra bu sözünü, bu sözlerini deyip ende diş gördü, dişinde ol ele yakın boş gördü, uygunup saçırıp cayından turdu, gözünü açıp şükrü subhan eyledi. Birden turdu gördü ele yakın boş. Sonra turup da hani eynel Medine fakat dört kitleme peygambere salam veriyordu. Sizin ulamalarınızın aydışı yanak ya Resul deyip ve Muhammed'e ve Ahmed'e dört kelimeni aydıp Medine'ye karşı giyice yarım yankı 8 yaşındaki oğlun biduna azuka gitti uğradı. Muhammed deyip her tarafa yugurup zafran deyizin ruhu sargırıp üç günlap yol yürüyüp bir kervan görüp kervanlar aklını heyran eyledi. Bir oğluncuk yıkılıptır üç günden sonra. Ağzını akıyan kelimeler koymaptır. Peygamber'e salam verip, peygamberin istimdad edip, peygamberim nerede senleyip uğramağına durptır. Sonra yıkılıp yatıyı diye öz halden kaçıp,
kervanlar görüyor bir oğluncuk yeti kulağı görüyorlar gördü. Ya Resul, ya Resul deyip yeti. Bu geliyenler de Müslüman Medine var ya. Bu ağzını bir ağız sucağa tutup yankı kervanlar buna geliyor. Kervanlar yığılıp maslahat etti. Bir kişi gelip oğlunu tuttu. Nereden geldiniz deyip ona söz kattı. Oğlunun da sözün beyan eyledi. Oğlan aydan sözü şey. Üç gün oldu Muhammed'i ister men. Yüzün görmeyi gaybana dosttır men. Ol kişini peygamber rast dir men. Bana kör gözün deyip nalan eyledi. Yani oğlancık ağlamanı durdu. Şu peygamber, şu kişinin hak peygamberi bilen men. Hükmen bana şunu kör gözün deyip aittiler. Kervan aittı biz Medine'ye gider miyiz? Biz senin sözünü kabul eder miyiz? Seni peygamberge biz kork eder miyiz? Deyip onun gönlün şada beyledi. Ol gecesi ol arada boldulur. Oğlun için taam alıp geldiler. Taam yigil deyip zari kıldılar. İymez men deyip zarı giryan eyledi. Yani oğlancığa taam iyi dediler. Men yiyecek ya dedi. Peygamberi görmeyen durup men taam nezire bu kurdanına geçsin dedi. Ve sen kafir hanavadadın dörep fikir yaşına oğlancık aklını nares sabi yani. İna kervan diyenleri çoğu hatta kadim zamanda adetmiştik. Yüz diye iki yüz diye üyüşüp gidermiştik Medine. Medine amsal olun söyleyen ticaret edin. Şu hatta mukataru keştiyo zatların bitiren işini düğüler bitirermiştik. Yüz tacir, iki yüz tacir, üyüşüp beş yüz diye olup gidermiştikler. İna çok iyice kaza iyi diyende iyimediler. İni Medine'ye gitmeli olup da ey oğluncuk gel düğe min neydi? Düğe min dedi, min meymen dedi, piyada yürümeğe dilin bağladı, oğlun kalır deyip kervan gamiydi, cihetsiz yollara ravan eyledi. Oğlun kalır deyip düğe min neydi oğulluydu? Yok dedi. Men şu hatta geliyince düğe minik geldi mi dedi. Ayakları kan kavırcak, kanları akıp hiç saat imeni fakat dört kelimeni aydıp ağlap piyamara pay piyada dünyanın kaptanlarından ırgap çık kıyırıp ağlap ağzına da yankı zemzem edip yankı kelimatları. Ey cavanlar, ey yetkençekler, ey Müslüman doğanlar. İnni eynel insaf. Biz stada kıyınçlığımız var mı peygambara salam versek? Peygambara ya Resulü kıyırsak? Peygamberin sünnetini bitirip de salam versek birik birikimize? Gözden o nirak yetti inşallah ahırda yeter. Yürüyü de aradan yedi gün etti. Oğlun yürüyüp ahır Medine yetti. Tam edip kervan tevalla etti. İymez men deyip zaro giryan eyledi. İnni Medine'ye geldin oğulluydu. Bir ya peygamberin şehri. O da öyü, o da mescidi. Peygamber aleyhisselamın inni geldin üstadı karnın doyur. Lağıl bir yürüyemeğine yaradıydı. Yan oğlancık dedi yok men daha diyecekken. Bir hurma ile hurma kutla yamuti gitti. Sonra Peygamber aleyhisselamın ölüğünü üç gün olupdur. Hatta ashab-ı kiramlar, hatta Hazreti Ebubekir Sıddık imam bolleyenlerine tarihleri seyreti görseniz Peygamber aleyhisselamın cayına varıp imam bolanda Peygamber aleyhisselamın fırkatının yadını düşüp şarkılap özünden gitti. Ashab-ı kiramlar Peygamberin adını tutanına özünden giderdi. Peygamber aleyhisselamın ölüğünü üç gün ve musibata deyip duran halatlarına. Yani oğluncuk vardı. Peygamber'e kokuldu bar peygamberin mescide şu bara dedi. Kervan ana ruhsat verip iyi verdi. Oğlun Medine'nin şehrine girdi. Dirvede de naga hadımını gördü. Va Muhammed'e deyip pıgan eyledi. Kıyırıp kucak açıp va Resul deyip ılgap Peygamber aleyhisselam kucaklayacak ol buğradı. İnha Kadım ait, Kadım Muhammed'in adını eşitti, Kadım diye nigahban. Taşında duran nigahban, ashab çağırıyorlar da mescitte celese kurup oturmuştuk. Kadım Muhammed'in adını eşitti, yüreği övürülüp özünden gitti. Ondan sonra turup oğlunu tuttu, gözü yığılıp lebekandan eyledi. Peygamber'in ölününü aitmedi. Kadım
Hadım aytı sabr eylegin ey sabi, Muhammed'ka alıp barayın seni. Göğünü bolmay ölgünlerin aygalı, bu sözünü bir yerde penhan eyledi. Yankı hadım mescide vardı, çağrıyarlarga barıp da salam aytti. Hadım oldum mescid sarı bardılar, salam verip içeriye girdiler. Kul koşurup tazim bilin durdular, ağzını açıp ende beyan eyledi. Hadımdan sordular, ende çağrıyar. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhumlar soraptırlar. Hadım aytti bir acayip sözüm var, dediler sözünü eylegin izhar, hadım ende sözün beyan eyledi. Aydan sözü şi, dedi kim Irak'tan gelmiş bir oğlun, Muhammed'ke aşık çeki gariban, ölgünün aytmadım eyledim pinhan, işikte muntazır giryan eyledi. Yankı, şimdi sonra Hazreti Ali dedi, onunla men çıkayın, Ali aytti men dışarı çıkayın, ol oğlunu alıp tutup bakayın, ferdindim deyip alıp bağrıma kakayın, deyip özün yolga ravan eyledi. Hazreti Ali çıktı, men peygambara aşık oldu, men barıp, bunu eyev olup tane ferzendim deyip bakayın dedi. Yankı 7 yaş, 8 yaşındaki oğluncum. Ali ol oğlunun aldığına gelip, alma kemiğini alıp, koynuna salıp, oğlunu ol alıp, mescidge gelip, Resulünün ölgünün beyan eyledi. Koyun dedi, kucağına salıp dedi. Onu alıp tane okşap, kellesini sifalap, mescid alıp geldi Hazreti Ali. Çağrıyalı ashab-ı kiramların arasına. Bağlam zayıg bolmaz mehnetin senin, canın safar kılıp kalıptır senin, hazan yeli bilin solup gülşenin, bostanını beyle hazan eylemedip, yankı bir nesihet unvanında aitmana durdu. Buna Peygamber Aleyhisselam'ın ölünü Hazreti Ali aitti. Üç gün bolgan bağlam Resul ölgünü, didarını bizden pinhan kılgını, sizi nesip yoktur bile yörgülü, barça gelip zarı giryan eyledi. Hemme kişi gelip peygamberi yoklap ağlak gittiler, bir sende il bilen gelin toyda bayram, ey oğlum peygamber üç gün mollu deyiptir. Şöyle gözden ağaç suzu on günlep ayaklarını kavurdup ağlak geliyence oğlun, peygamberin ölünü eştenine nehil eksilemel kokozdi. Ah çekti. Türkmen yüreği yarılıptır deyip bir demesi var. Yürek perdeden çıkıp üç günden sonra hamdi ölüye yankıca oğlan. Ve zaten peygamberi ışkında şudur yanıp pişiptir. İnni Peygamber Aleyhisselam'ın ölünü eştidi bir ahi çekti. Şol ah çekenden sonra bir aydan sözü var. Oğlan aytti inni cani ney termen, ne mi deyniydi ki? Bir Bukhara'yı dil, yönümün Türkmen'e geçirttun. Safar eyle bu dünyadan kitermen, benim ahiretinin yolunu tutormen, deyip ende zarı giryan eyledi. Hey inni men diri gezecekken men de giderniydi. Şol ahta yürüyü yarılıptır, şundan sonra, üç günden sonra da ölüyek. O zamanda Hasan Hüseyin geldiler, kişik oğlanmıştı Hasan Hüseyin, öde yalık. Oğlunun boynuna elin saldılar, ey doğanım gel oynalı dediler, yüzün yerge sürtüp nalan eyledi. Muhammed deyip her tarafka yugurup, zağfaran deyip rengi ruhi sargırıp, bulbul deyip ah urup canını verip. Yansıl Hazreti Ali Kerramallahu Veç'e aydınla bir ahi çekti yörükten, yörük perdesinden çıkıp deni kat sektedip sonra da üç günden sonra da ölüptür yankıca oğlan. Cennetül Bakî'de mekan eyledi. İnşallah Mekke'ye gidecek hazırlar. Şu cağız oğluncukla Cennetül Bakî'de yatan olmalı. Peygamberin ışkında yanıp pişip çürüşüp saadete yeten oğlan. Sahabalar barça matamını tutup peygamberin bir yanında defnedip Mürteza diş gördü olgüyce yatıp erti bilen halka beyan eyledi. Ben serire kaydayım. Hürü kıyıları arasında gelirmiş. İnha Hazreti Ali Kerramallahu Veç'anın göründüğü şey. Millete aydan zadi. Hürü kıyıları arasında gelirmiş. Muhammed dizinde
oğlun otuyurmuş, mıradına yetip rengi kıdırmış, gül yüzünü mahı taban eyledi. Gözden baranına bir pusta ustakhan olup baran, gözü yaş ağlayıp, ezbet ki peygamberin ağzına edip, dilleri çişip, gözleri kızarıp, ayakları kabarıp, bir pusta ustakhan olup tani baranca oğlun, peygamberin dizini otuyor, peygamber onun kellesini sifalap atıyor diye. Ey cemaatler, ey Müslüman doğanlar, peygamberimize selam versek, peygamberin selam ayetli sünnetini bitirsek, hükmen peygamberde bizim kellemiz sifalar, peygamberin şefaati bizim halimize şamil olur inşallah. Ana ihlas edip yetmek mırada, gürün ol oğlunun fazlı oldu ziyada, bizler gafil bende ütür dünyada, başımızı gıflet geran eyledi. Hatim aydır, Hatim Peygamber Aleyhisselam aydı ya. Hatim aydır, yakşı yolu düşe var. Hakkın yadı bilen kaynağı coşa var. Candan geçenlere başın koşa var. Könü dünya kime vefa eyledi. Vagan şeyle dat. Ey cemaatler, inşallah biz Peygamberin sünneti deyip Peygamber Aleyhisselam'ın buyruğu deyip deni. İlâ lekîtum fesellim dedi. Salam verin dedi, aralarında salamı pahş edin dedi. Peygamberin sünneti deyip de bitirsek, hükmen Peygamber Aleyhisselam'a mehabbet ettiğimiz oluyor. Peygamber'e mehabbet etsek, Peygamber'e salam versek, bu yüzden şeriyetin kitaplarını, fıkhlarımızı bilen aktardık. Hatta